O te whatalo whale mai bonga lo tātu nune fua tātou whenua le tau walunga o ngā ruenga le nei vai yaso I se tau tuuma se au nanga lau Samoa Entertainment ia o tala o mea na tutupu Samoa. E momo atu I tātou tala I le vai taua so fia iwa ni o so whainga na whatau teia le mata ngā ruenga o leo leo mo le sa ilia lea ma le tau fia mai o ila antou o lo whatino whainga whaasoli tula fono le tulanga wa fianga I le whala au whasaina. Mai lua se fulu male lua le fa o nisi ne tau fia mai ai mai le fa numere lua suma le lua se fulu vanu le fa o li male to fa o tamai tai o sa wili linga le nei o le nei tale le felo inga male o lo to bien matanga le ngo le fio nga le ya tawa samuelo fumsanga male pesengo tu stala I le tai au nei so lua su fa te sema lua fe lua lima se ia o mai le aso ongo o Januari tausanga lie e ivos fa inga sa whakingo ni upon o le ivos fa inga nga sa moria ai ina kou e luas fulua o ina kou e luas fulua e whangi ka maika su valu ni ali I os fa inga ia le aso lo su fate se malua fero lima se o mai aso o Januari sa whakingo ni upon o ngu sa fia ia os fa inga ia mangu o misi o ina kou sa molia ia fia ira fio angole fea singumu ala fua mai kele kai kura ele fasko uka o foali sa paikea fale akiu moka muli vai sa faka falunga sava kau fusi pia malolo leia fia man vai ponga leo nge lea wa sai ngai fale aka ia mabai koloa ia o ia o lea fia ingi so la kau Samolia I le luas fulua Samolia ia sfa inga ia iwa ki kongo po ma kausanga loa fia isu lima kausanga mai le var su lima kausanga I le lima sfulu ia o mea sa maua ia le koksi sila koi nisi o vaengo whala o whasaina ia o nisi o paipa sa mai nga ulai aisa ia mangisi o whangale whakamaina mo le mo tutele I sa la fai e tolu fo ini o se whainga le na fai malanga antuai le vaenga whapitoa le matanga ruenga o malu le malo mo le mo tutele I sa la fai manato whaatino e fo ini o se whainga se tolu manato tau fia mai foi nisi o li I whapea foi ia tamai tai e mafo mailo lanto umia o whala au whasaina le pauto le aisa o le maluana whapea foi le umia o la au penga marosi e le whatangaina whapea le tūlanga o purwhana e le whatangaina o na whauru whale mai tono le atunu a toa ma mea whaitino e whaongahina mo le aisa I le ngaluenga le sa whakingo sa wha ia sa whakingo ngaluenga sa wha I la swa ngafi I komos fa inga sa whakingo sa wha sa whakingo la fia anga maoka la fia anga sale longa ia ma la fia anga whaale palang ia morsi la fia ka kua kungu e sfulua I la kou Samolia ia ngafi e kolu ia kamaka ia iwali kausanga whakulanga ingo I la kou sfulua ia ma le var su lima kausanga se o lima sfulu Whakakanonga I la kou sfulua mamolia ia mamaua ingisi o la kou afio anga lo ngofo e fo ingisi mai mai maoka e ingisi mai mai kereuka papaloloi sale long sa pulu vai usu vai moso o le tongo o nu ia mawhaala I palauni mo silfia me sa mau I sa vai ia os whainga ia kōl ia e ila au ia kuk sisira mai le fōua ia la au mai nga mo mai sa vai ia nga mau ai ma se vai ngole aisa ia o pai pai vai aisa ia so ia mawhanga I kuk sisira mai ai ia mo silfia ka po e le kikira nga whaftai
o le tau fia mai e le matanga luenga malo le malo o le silia ma le lua se fulu ua whaopopo antoi le 5 suma le whao i la tau na whaalau i loa le matanga luenga malo le malo o i la tau nei na tau fia mai o se whainga so o le matanga luenga leo leo aunu mana i ele kirisimasi ma le tau sanga fau ma o leo ua whaatupula ia e tu sai ma wha maunga o i la tau nei e pe ona whaalau i loa la tau wata mai le amatanga ai mo i la tau leo umuli muli tau fia nei o leo wa sao no le fionga le a tau Samuel of Masanga o se taimi o na tui na mai fo i lea le matanga luenga o leo leo mo le whaalau i loa ina o la tau wata o ingoa e me se fo i o a fio anga mo le sila fia e pule mamalu ali ima fai pule o se tasi le nei o tau mwhainga le matanga luenga o malu le malo ina ia tim nei le tu langa o whala au wha saina leo wa se sao wha afi maufi mai tu tono lo tato no o le foi tam whainga pe ona tau la mua ile te tai o le atunu o ia foi o le pale mia le sunga la ule le malia tole o te pola tai vao Forces Meet e pe ona iai se whilo inga ele ngata o sui o nuu ma sui tamai tai o afio anga te tansi le na whaatino ina a o le mahe ale tau sanga na sema vai atu nei le whilo inga ma le asosio whaia onga e whape foi le mawhitanga e pe ona whilo i atuai le tai o le atunu ma tai ulu po whaurulunga e kale sia so whatasi Samoa nei. Inisio tātou tala, i le toso le whaatonu mai le tai o le tuangai le whianga tu le epasa i le malia le ngaoi, o lea ua whailoa ai se fina ngalo o le tai o le tuangai. Le whianga tu le epa i tusai ma le tūlanga e pei ona sau no ai. Ia le whianga le li pāle mia le sunga laule le male tole o te pola tai vao Forces Meet. I se tasio sau ninga, sa whapenano whatutia lena ia sau no ai le tai o le atunu o lo o iai pea le tūlanga o le nofu tatalo ma le nofu tāpu ia lea o le o le atua o Jerusalema po Israelu. Ato ai ma le whaalau i loa le tai o le atunu o se teimi le o toi mamao o na whausia mwhatuina le se tasi foi o fisa o Samoa i tono Jerusalema e peo na whaatino e whiutana inga ma le ampasa le vā i whafua le malo o Israelu. Pita i le tusi le whaatono le whionga tu le epasa i lele madia le ngoi o le ua ia whailoa ai o Israelu po i Jerusalema e le o se nuu kerisiano o se nuu whapaupau po se atu nuu le kerisiano mai o se atu nuu foi e whamaningi toto e pe ona iai le tele o tau olo o tau la mua ai le olo panga tia ai se sae tu tono o le fina ngalo leo le teitai o le tua ngai ufa pena ona tagi atuai e tu sai mane tau mawhainga mane tali tonu ngai pe ona whasoa ma sao no ai le teitai o le atunu o Jerusalema po Israelu o le nupa ia ma e au ona tutu fatasi Samoa atoa e lango lango ma pi ia matu i le tulanga e peo na ele nupa ia o Jerusalema lea po Israelu o le nuku o le atua. Inisio tātou tala, i le mai ai o le paia ingan se mwai atu nei lea na te ia. E le fionga le sao whapito fia me Naomi mata afa, lena ia sao no ai le tulanga o le forensic audit, e le o iei se tulanga e ono tau sei nai, po se tulanga a afia, po whaonga sei no tulanga o se lende le malo, lena whatau taia au tule mai le whainga malo, ale puia la ia tau tangata, po le whionga tu le epasa i le malia le ngoi, au tu le foil te ina le atunu. E mai ale paia ingan se mai tu nei ele mwhaio na tala no ina le tulanga o le reporti lea. Pita iane, o le leo wha alia se fina ngano, o le teitai o le tunu o ia foi o le li pāle mia, e te le se afianga, o le tulanga e pe o na ele reporti, le na whaatino ina, forensic audit, e pe o na suesueina i luma o le pāle mene. Ai le I mai anga luenga tau sanga le na umbane. Ni pai na I le suesuenga muli sa patati al kapeneta. E taunu mai tonu whainga malo fōu le na tau e pā. O tati ali o ti o saini ina e whainga malo le na umatu. Da pionga sa whapito. E whaper pa malinga. E mamare li poti. E leise me tasi whale tonu. Ai nei tua inga e on patagi ai se mes se tapai. Peitai, sa toe a mai li poti lumor fono al kapeneta ile tolu fama sina teluai. Sa toe pai e pote miti lai se kapeneta te ilo ina le li poti ale auso e tusi me le ua kita no mai fai le li poti.
ile ripoti na tu ina mai il komiti le titi ni cabinet na fa mawilai ele tai mai ale ripoti na mai te le su nga te tau na tuli loa fa mai ai le ripoti alo ia sa tau ene pai se fai unga ile forensic audit mai sa tu ia capineta le masina atoa il komiti fa pitole to e lau liu mai la po le atonu lava le fai unga tau ntar fengai po le atonu fo le mewa mafuai ona le mafai ona faia se fai unga mau tutu ale o kita malatou nei de company no mai so el mata upu tu ye tu pe ina ye fai se fai unga tal fengai le forensic court ya mamau tino ai nai ma le fa moe e tele e tu lango le fesiri ngia o le ripoti na fatino le company le na fatino e tato forensic audit ma ua mai ai le ripoti al tato komiti na tu fatu langana le ripoti e tele a fianga e te tau na faia susuenga ma fatino loa ia fasalanga ia ilato we na soli tu lafona e ala il forensic audit. Male jajo tala muli mai mo fa fonga se tulanga e peo na ise o tonga le tulanga e peo na iai le lotu fa manatu ale kane sia e fakasa mai le fio anga sanapu ma o le sa udinga sa va pena fo i ona yesa vaenga na fa i ai le tulanga o le fa pale na i o le fio nga te i fu mono i le tu swafa matai o le swafa wa fai atu nei ai wa fai ngoi na o le anapu ma o se sauninga mamalu ma se sauninga mawalunga lena mori mawina ma faatinoina ile malu le kalesia e fakasai sanapu usimai ala fafonga le atua mamanai sila lo famaya o fofonga o mato yai le ne fiafi il fa mo taua o sio mato no o fili ai le fionga ya anapu na te tai le nei no o ile alofa ma le fa maoni foa i mai e la wa fio le loto tele foa i mai e la wa fio le loto matala foa i mai e la wa fio le fa maoni le atua mamana ia fa manuia la wa fio ya teia fa pula o nganga i lunga ya teia avantu ya teia a upenga o le fa tua o le fa maoni feanga yai ma tiute ma faiva o le a feanga lingi i folo nganga pa ia fa tamau a inga tili o ia feanga yai ma fa fitauli ese o le a feanga i le lalolangi ia lo fangia fa manuia lo na tu lai mai ilo lava swafa Yesu ke viso se lau fa valu su fa tausanga talu on fa vai le lotu le nu fa tasi ma le osi nga fe nga e mana tua i pea e u tou e olo sa u fai le nu ina e manu ya tou pea tangata o lai le tua le fa masinonga a le ala o le finangalo a lofa o le tua mo na nu ina e manu ya a le la o fionga il sao pe ao ina fa maluina cha ao le nu o mamana Tawulunga jau bokalame ia o tala taulonglongo mena tupi sa mo tuli tamai lava yaso ia manuia tele la lo atu lo tatu no mo fama na twino sapat soifua